3 cara perilaku dan komunikasi pada kucing. Pertama, mengaum khusus untuk manusia. Kucing dewasa hanya mengaum untuk berkomunikasi dengan manusia, bukan dengan kucing lain. Ini adalah bahasa yang mereka kembangkan untuk mendapatkan perhatian kita. Kedua, menghabiskan 70% hidup untuk tidur. Rata-rata, kucing tidur antara 12 hingga 16 jam per hari. Artinya sekitar 70% dari seluruh hidup mereka dihabiskan untuk tidur. Ketiga, menunjukkan pantat sebagai tanda kepercayaan. Ketika kucing mengangkat ekor atau sedikit memamerkan bagian belakangnya, itu adalah tanda kepercayaan dan sapaan yang sangat dalam kepada orang yang mereka anggap aman.